Behind the scenes. Pacahkan Kuik episode 8. Cabut tu. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik tibo baliak dunsanak sadoalai di episode kami nan ka-8. Salah tu, iko nan lapan tu nyo, ha. Salah? Iyo tu, ah. Adolah gaek palupo urang. Maklum yo. Di episode kini ko, lah bana gaek lagi tu, mah. Di episode kini ko, aden yo bacarito gadang karengkang. Ha, jadi paja ko sabagai urang gadang karengkang, ha, anu, sakolah gadang karengkang kan tumbuah mulai kancang. Ha, aden sabagai, ya, aden. Bagian penampilan mah. Ko aden. Ko aden sana jua. Oi. Ah, cucuk mana? Baik, ado sana. Lai, segeh bantuak den kini, ya kan? Nah, jadi dalam carito ko, paja ko gadang karengkang ka den, ah. Den mangaja paja jiko, ah, ko linggih namo di tampek kami ko kan. Sangkua-sangkua giginyo tu ko. Ah, lah, bantuak ko carito di sana. Caliaklah, caliaklah. Yo. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik tibo baliak dunsanak kasadoalai di episode Pacahkan Tuik nan ka-8. Salah tu. Iko nan lapan tu. Eh, salah pulo. Ulang baliak. Ulang baliak. Lanjutlah. Ulang liak, ulang liak. Lah, lah, lah. Dilanjut. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik tibo baliak dunsanak kasadoalai di episode Pacahkan Tuik nan ka-8. Salah tu, ah. Iko nan lapan tu nyo. Iko nan lapan, yo? Iyo tu, ah. Adolah gaek apo lupo. Lah taraso dah, Pak. Alah, di episode kini ko, pas lah, ubah dah nama. Tak, di episode kini ko ado nio bacarito tantang, wah, paja ko jadi pareman. Pareman gadang karengkang. Ha. Jadi, aden lah, aden di siko jadi, apo nyo? Jadi datuak, aden ka manggaja paja jo linggih, ah, sangko-sangko gigi, eh. Ha, iyo. Dangalah caritonyo di sana. Kalah, caliak, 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 caliak lah. And action. Cut. Action. Woi, buka pintu kau, woi, woi. Woi. Saba gek lah, aden lah gaek, ah, suko capek-capek lah, yo. Manga? Main. Action. Baa ini, ado paja ado dibuka, ado dibuka, alai je. Buka lah, ya, ado lah. Oh, lun. Action. Lah. Sadar lah, ya, ado lah, gaek, aku lah capek-capek masuk. Ado ka main gua. Ah. Ya, salah. Action. Eh, alah. Tutuik pintu tu sikit. Capek ah, tutuik pintu tu kali ah. Action. Oi. Ulang hidup. Putar tu. Action. Woi, ado ka main tu, ajo tu ah. Main barang? Ai, itu je lah lu. Sabarlah. Capek lah. Tukang lo aja. Cut. Cut. Action. Action. Pak, teh es, Pak. Pak, teh es, Pak. Cut. Action. Deh, awi lah. Pak, teh es bara ajo, Pak? Pak, teh es bara ajo, Pak? Cut. Action. 2.000, cek yo. Action. Teh manih ndak pakai es bara, Pak? Cut. Action. 1.000. Action. Kalau es kosong bara, Pak? Action. Mati. Action. Cut. Action. Teh manih ndak pakai es lah je, Pak, ah. Action. Ah, jadi yo. Tunggu santai yo. Action. Action. Di ma ang duduak? Apa itu? Dah kami no. Kena. Dekat lalu, gelak. Nah, ya, gitu. Kak, teman ya, Kak. Letak juga ya. Tiga. Es kosong je lai, Pak. Action. Baa ko ndak jadi ang mintak, Yuang, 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 Yuang. Payah den dang, Yuang. Dah, ang tunggu lah siko. Action. Action. Cut. Action. Action. Tak labi lo kacu tu nah. Macam mana hari? Cut, tahan, tahan, tahan. Action. Ado ka bayia, Pak, ah. Ha. Ko piti es, ado piti main, Pak. Sadikit udah. Action. Pak, ah, malompek taruih. Action. Ado ka bayia, Pak. Ko piti es. Ko piti teh. Lah, kan? Garap, ayo, Mas. Piti mano, Mas? Utang lu. Eh, main kicuah lah, yo. Ikut, ikut, Mas. Hah? Ikut, Mas. Ada yang lah. Ko piti es. Ha, ko piti teh. Lah. Piti mano? Ang kicuah, eh? Utang lu, Pak. Ang kicuah. Kau nak katuju dah, yo? Kau nak, yo? Eh, kau nak katuju, ha? Action. Lanjut. Lanjut. Sepatu dia tinggal. Eh, baliak lah, gerak. Eh, dia suka yang tu. Baliak, baliak, baliak. Satu, dua, tiga. Yo! Yo, mari patah. Kan yo, wak iko tu lah. Eh, kan. Dua salah, eh, baduo lah. Salah. Yo, model tangan mereka lah kaduo. Yo, langsung lah kali. Satu, dua, tiga. Yo! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik tibo baliak dunsanak kasadonyo lai di episode Ah, kau sini. Lah, kau ni lah kena terbuang. Baduo lah, Pak. Ada surang lah, pai lah, Pak. Paja tadi lah lari pulang. Baa tadi, Bang? Eh, lah sudah. Kasih. Eh, lah sudah lah, sanak nonton dia. Ada dah, mau kecil, mau kecil. Kencang ke cepat tu. Dan juga ikon tu, Lek. Ikon tu, Lek. Ke bawah ke cepat tu, Bang. Kecil ke cepat tu. Emak nak main tu. Baraja sikit, Lek. Baa, Bang? Eh, takajuik. Tinggi tu. Ayo, dah lah. Barang hidup. Cubo cakok tu. Tak, langsung lah keliru. Langsung lah. Nah, lah sudah dah sanak nonton kan? Eh, matuak tu caritonyo. Jadi, kalau awak tu dak buliah gadang talingkang lah. Pualai awak ketek lo kan, malawan lo katok-katok. Kuat. Aja takuik je kuat. Iko kareh kuat. Ha. Barang hidup ko. Disangkua-sangkua gigi tu tangga agak duo deh mah. Alah, bagi dunsanak nan lah nonton video tadi, ha, jan lupo di-subscribe, di-like, atau tambah di komen saketek di bawah tu ado mah tampek komen lah. Ha, tu tolong di-share-kan ka kawan-kawan dunsanak sadonyo lah, kok di ma lah, kok di Papua, kok di Maluku, di Aceh, dari Sabang sampai Merauke, sado, sado kanai, kanai sado eh. Alah. Ah, kini ko, ya, sampai situ jo lu. Tunggulah episode Pacahkan Tuik nan salanjuiknyo. Ah, sakian dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terabi.